Chiete gochora, omwachorete omojumbe gose nomoisia mwachorete? Mogachora omojumbe gose omoisia? Ng'aki mogotebia omogaka oyio? Akore ki? Abang'ina kura ase omogaka oyio. Abagaka ebichuri ase omogaka oyio. Inche omanyete, Naroka omoisia, nabo areng'aini tata. Lakini rende egento neke, ekero aetwe egasi, njamosenyete. Egakora ki? Asike abarai bachorire. Akore ki? Asike Zairi Janda, asike nabarai bande bachorire, engaki yaye njakorete ki? Njaerete. Egakora ki? Your Excellency, thank you very much for coming to Nyaribari together with other leaders. We're very happy and grateful to the efforts that the government is doing to uplift the standards of our people. And going by today's mood, our people are indeed very happy. Mogoketi? Bono chibesa chia chira chinyinge ndoche nintarurende. Tikogenda igo ntiye chiaye. Eh? Mbae chibesa. Aya bono ninche nasirire omoyega oyo na siringi.